KBC online page, YouTube link kaw na, grai mungga ni hpe madat n-gun la nga ai, Sora nu wa hpung masha ji nban yawng hpang de, ndai bat, laban shani na Christmas mungga hte e n-gun atsam la na matu, ahkaw ahkang lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai bat hta e anhte n-gun atsam jawm la lu na matu, Chyum daw gaw Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 2 daw kaji 10 kaw na 11 hpe mahta nna, anhte yawng hkra hte n-gun atsam jawm la ga, ngu ga saw mayu re. Shawng nnan, Chyum daw hpe hti na re ai. Dai majaw, lamu kasa gaw hkum hkrit myit, yu mu, masha nlang a matu, nachying kabu gara mai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Ndai Chyum daw hta mahta nna me e, mungga ga baw hpe e masha nlang a matu, nachying kabu gara mai shiga, ngu ai ga baw npu hta anhte ni n-gun atsam jawm la mat wa ga, dai hta nambat langai hku na, anhte shawng nnan myit yu na matu gaw, masha nlang a matu nga na, ndai Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 2 daw kaji 10 hte 11 lapran kaw e, sagu rem ni kaw e lamu kasa ni du sa wa ahkying ten ni hta e, mungkan ting hpe hkye la na matu, Ma Yesu shangai chyinghkai sa wa sai lam hpe e, sa tsun na matu, du sa wa shaloi, ndai sagu rem ni gaw hkrit gari ai hte e, ndai kaw e shanhte grit kabra nga ai ahkying ten ni hta e, ndai kaw lamu kasa ni tsun ai ga gaw, masha nlang a matu nga tsun tawn da re ai. Masha nlang a matu ngu tsun dat ai shaloi gaw, ya dai ni, ndai sagu rem ni hpe e sa tsun ai mungga gaw, anhte nang ngai yawng a matu rai nga ai. Masha nlang ngu tsun ai hte maren, yawng hkra hte, ndai kaw e lu su ai, matsan ai yawng hkra hte, ndai kaw yawng a matu re ai, nang ngai yawng a matu, ndai kaw kabu gara shiga ngu hta pyi, nachying kabu gara mai shiga ngu hpe ndai kaw mu mada lu ai. Mahte daw kaba 2 daw kaji 10 hta mung, Marku hpaji rawng ni gaw, dai shagan hpe mu mu ai shaloi, nachying kabu gara nga ma ai, nga na tsun tawn da ai. Ndai kaw e, anhte ni bai myit yu na matu gaw, Betlehem ngu ai, ndai Madu Yesu shangai wa ai shara hpe e myit dat yu shaloi, moi, Madu Yesu shangai chyinghkai sa wa ahkying aten ni hta, ndai mare gaw mare kaji sha re ai. Ya dai ni, ndai mare hta e, Muslim nga ai, Hkristan nga ai, ndai ni yawng hkra hte gaw, ndai kaw e Betlehem mare hta e Christmas aten du jang, shanhte gaw yawng hkra hte matsan lu su n-ga, yawng hkra hte kabu gara hte ndai Christmas hpe e kabu gara jawm galaw ai lam, Christmas poi hpe e, Madu Yesu shangai wa lam hpe e, kabu gara hkap tau hkalum la lam hpe ndai kaw mu mada lu ai. Ndai Betlehem mare ngu gaw, Yerusalem mare na deng 6 tsan ai shara kaw nga ai Betlehem mare re ai. Dai hta e, Madu Yesu shangai wa ahkying ten ni hta ndai gaw, i, hkai lu hkai sha ai shara re ai, rai timung, ya dai ni, Betlehem myu kaba re ai, Palestine mungdan kaw e shanu nga ai myu kaba langai mi tai wa sai. Ya ndai hta nga taw ai masha ni, hpaji chye ni nga ai zawn, matsan ai ni yawng hkra hte, n chye ai ni, hpaji n chye ai ni yawng hkra hte, ndai kaw e, amyu hpan hkrum ai masha ni nga re ai. Ndai ni yawng a matu kabu gara shiga gaw, dai ni anhte nang ngai yawng a matu mung rai nga ai. Ndai kaw e, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 2 daw kaji 10 kaw e, Marku hpaji rawng ni gaw, dai shagan hpe mu mu ai shaloi nachying kabu gara nga ma ai, nga tsun ai shaloi gaw, ndai Chyum daw hpe bai wa myit yu shaloi, Marku hpaji rawng ni ngu gaw, sinpraw hkran de na du sa wa ni re ai. Ndai sinpraw hkran de na du sa wa ai Marku hpaji rawng ai ni a lam hpe bai yu dat ai shaloi gaw, BC 586 ahkying ten hta e, ndai Nebukadnezar hkawhkam ahkying aten na, ndai kaw e Ju masha ni nga mat ai ni re nga mung tsun ma ai. Rai timung, ndai Yuda masha ni a laili laika moi na labau ni hta bai yu dat ai shaloi gaw, ndai Marku hpaji rawng masha ni ngu gaw Yuda n re ai. Hpa majaw, Mahte daw kaba 2 daw kaji 2 kaw e, Marku hpaji rawng ai ni a lam hpe yu dat ai shaloi gaw, shanhte ni sa wa ai lam gaw, hpa baw ta nga, shangai wa sai Yuda hkawhkam gaw kanang rai nga a ta? Shanhte san ai. Yuda hkawhkam gara kaw shangai wa na hpe shanhte ni n chye ai. Dai hpe yu yang, ndai Marku hpaji rawng masha ni gaw, Yuda masha n re ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, ndai Mahte kabu gara shiga laika kaw e yu dat ai shaloi gaw, ndai Marku hpaji rawng ni ngu gaw maigan masha ni re ai. Dai majaw, ndai kaw tsun mayu ai, masha nlang hte a matu kabu gara mai shiga ngu tsun ai shaloi, masha yawng hkra hte hpaji chye ai, n chye ai, lu su ai, matsan ai yawng hkra hte, lam ntsa du taw nga ai, shinggyim wuhpawng a shinggan hte du taw nga ni yawng a matu re ai, ngu hpe ndai gaw, masha nlang a matu ngu ai hpe e, lamu kasa ni, sagu rem ni kaw e sa tsun ai lam re ai. Matut na rai timung, ndai kaw e, nambat lahkawng hta e, kabu gara mai shiga, ndai kabu gara mai shiga ngu tsun dat ai shaloi, sagu rem ni hpe e, lamu kasa ni sa du shana ai, nachying kabu gara mai shiga gaw, mungkan hting hpe hkye la na matu, Madu Yesu shangai wa lam re ai. Dai kabu gara shiga gaw, ya dai ni, anhte nang ngai yawng a matu re ngu tsun ai shaloi, dai ni anhte ni gaw, hkrit ai, anhte a gawng kya ai lam, anhte a n kung n kyang ai lam, anhte a ra rawng ai lam, anhte Karai Kasang a man hta shut bit ai lam ni hte seng nna, anhte ni gaw Christmas shata du wa rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe e hkye la na matu, shi kasha shingtai hpe jaw dat ya, ma Yesu hpe e shinggyim hkumhkrang dagraw nna, shangai chyinghkai wa ai ma Yesu hpe kabu gara myit masin hte e hkap tau la na matu, anhte a myit masin hta e anhte gaw n ging n dan dum ai, anhte ni hta e hkrit myit ni rawng ga ai re ai. Dai zawn sha, lamu kasa ni, sagu rem ni kaw du ai shaloi, sagu rem ni grai hkrit gari ai. Hpa majaw shanhte gaw, ndai sagu, dai hkying ten na sagu rem ni ngu gaw, shinggyim wuhpawng a shinggan de na masha ni re ai. Masha wuhpawng jahpan hta n lawm ai sagu rem ni re ai. Dai majaw shanhte hkrit gari ai. Shanhte hta e laklai ai kumla byin wa majaw, shanhte hkrit gari ai a majaw, ndai lamu kasa gaw, hkum hkrit myit, ngai nanhte a matu nachying kabu gara mai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai, tsun tawn da, hkum hkrit myit hte shawng hpang tawn da. Dai majaw, dai ni, anhte 2021 hta e, dai ni jahtum na shata, December shata hta e, anhte ni gaw, anhte mungkan shinggyim masha ni, yubak lu shinggyim masha ni yawng hpe e, hkye mawai shaw la na matu, ma Yesu shangai chyinghkai sa wa ahkying ten ni hta, anhte a myit masin kraw lawang hpe hpaw ga, ndai myit masin kraw lawang hpe hpaw na me e, sagu rem ni zawn anhte ni kabu gara ai hte e, nachying kabu mai shiga hpe anhte hkam la ga, Christmas jaw ya ai kabu gara shiga hpe hkam la ga, ya ndai kaw e, Madu Yesu shangai wa Bethlehem mare ngu kaw e, shaning shagu e, ndai kaw e, sa du kawan kazan ai ni, Christmas shata hta sa du shang lawm ai ni law law nga ai. Dai kaw e, ndai kaw sa du nawku ai ni yawng hkra gaw, hpung n bung ai ni lawm ai. Hkristan nga timung, hpung n bung ai ni law law lawm ai. Yawng hkra hte ni gaw, ndai kaw e, Hkristu Yesu hta e kahkyin gumdin ai lam, ndai hpe myit hkrum ai lam langai hpe e htawng madun ai lam re ai, nga na dai kaw e, laika ka sara ni tsun tawn da ai. Hpa majaw, dai kaw Bethlehem mare kaw e sa shaloi, ndai Bethlehem myu na ka-ang hta e, shanhte ni ndai Christmas ahkying aten hta, grau na gaw December 25 ya shani hta, shanhte ni ndai hpe e, Madu Yesu hpe e hkap tau la ai, Madu Yesu shangai wa lam hpe kabu gara myit masin hte yawng hkra hte ni ndai kaw e hkap tau hkalum la lam hpe galaw ai re ai. Dai majaw, kabu gara mai shiga gaw, anhte nang ngai yawng a matu re ngu na mung ndai kaw e n-gun atsam jawm la lam re ai. Matut nna, ndai sagu rem ai ni a kabu gara shiga hpe bai myit dat yu shaloi gaw, dai ni, Karai Kasang gaw hpa majaw ndai sagu rem ni hpe lata la ai, hpa majaw sagu rem ni hpe lata ai ngu yu dat ai shaloi, Chyum laika buk ting hta yu dat yang, Karai Kasang lata la ai masha ni gaw, grai hkik hkam ai masha ni hpe hta grau nna matsan mayan re ni hte e, myit kaji hkrum taw nga ai, shinggyim wuhpung wuhpawng hte tsan gang taw nga ai ni hpe e, Karai Kasang gaw grau na dai ni hpe e, madun taw nga re ai. Dai madun taw lam gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a wuhpung wuhpawng hta mung, shinggyim wuhpung wuhpawng hta mung, dai ni hpe e anhte ni gaw lakawn na matu, Karai Kasang gaw dai hpe htawng madun taw nga re ai, Karai Kasang galaw dan taw nga re ai. Ndai kaw e, Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 2 daw kaji 8 kaw na 9 kaw hti dat yu shaloi gaw, ndai kabu gara shiga hkam la ai sagu rem ni ngu gaw, mi sha tsun lai mat wa sai, dai ahkying aten na, shinggyim wuhpung hpawng a shinggan du taw ni re, kadai n kam galaw ai sagu hpe shanhte rem ra, dai sagu hpe e hkungga nawng jang gaw, ndai sagu hpe lang ra re ai, ndai sagu ngu gaw hpum sau ra re ai, hkungga nawng jang gaw, ndai sagu gaw hpum sau ra, dai majaw sagu rem ni ngu gaw, shanhte a bungli hta e kang kang ka ka hte, ndai bungli hpe myit lawm hkum lawm hte sharawng awng ai hte galaw ra ai sagu rem ni re ai, shani shana shanhte ndai sagu ni hpe n mat hkra, ndai sagu ni hpe hpum sau hkra, hka ahkang zing taw nga ai sagu rem ni re ai. Shanhte a aput angun n nga ai myit masin hpe e Karai Kasang ra sharawng ai re. Dai majaw, kabu gara shiga ngu ai ndai Ma Yesu shangai chyinghkai sa wa ai ahkying ten ni hta e, nambat langai sa du nawku ai gaw sagu rem ni re ai. Dai re majaw, mungga madat hkam la nga ai tsawra nu wa ni, anhte langai hkrai a myit hta e byin taw nga ai, dai ni anhte a makau grup yin hta myit masin hte hkam ja timung, masa lam n hkam ja taw nga ai, anhte a mung masa n hkam ja ai, shinggyim wuhpung wuhpawng n hkam ja lam ni law law hta sak hkrung taw nga ai anhte ni gaw, ndai n hkam ja lam ni, myit ru myit hkyi ba lam ni mahkra hpe anhte kraw lawang kaw na shaw kau na me, dai Christmas jaw ya kabu gara shiga la hpe anhte ni gaw hkam la na matu ra ahkyak taw nga re ai. Ndai gaw e, yu dat ai shaloi gaw, nambat mali hta e, Christmas a kabu gara ai lam ngu hpe e, anhte bai myit wa yu shaloi gaw, kaja wa ndai gaw e, mi sha lamu kasa ni, sagu rem ni hpe tsun dan ai, nachying kabu gara mai shiga gaw, dai ni nang ngai yawng a matu re ai, nang gara shara kaw mi du nga nga, anhte yawng hkra matu re ai, dai hpe chye hkap la na matu ra ahkyak ai re ai. Mahte daw kaba 2 daw kaji 10 kaw tsun dan da ai. Marku hpaji rawng ni, Marku hpaji rawng ni ngu gaw, maigan amyu ni re ai. Ndai maigan amyu ni pyi, kabu gara hte sa du nawku ai rai yang, dai ni anhte ni nang ngai yawng hkra mung, Karai Kasang hpe kamsham taw nga sai, anhte yawng hkra mung, anhte myit masin hkumhkrang mahkra hte e, shangai wa sai Ma Yesu hpe kabu gara hkap tau nawku daw jau sai shang na matu ra ahkyak ai re. Mahkawn htikhum 283 hta e, kabu ai ni yawng Betlehem de sa mu i, sa na hpa baw sa di na, sa pyaw na matu n re, Yesu hpe, shangai wa sai Yesu hpe sa du nawku na matu, Karai Kasang ra sharawng ai re ai. Dai kabu gara shiga ngu ai, mungkan ting hpe hkye la na matu shangai chyinghkai wa ai, Ma Yesu hpe sa du nawku ai lam gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam re hte maren, dai nawku daw jau ai ahkying ten ni hta e, anhte a myit masin gaw, kabu gara ai hte Karai Kasang hpang de e, Karai Kasang jaw ya ai Ma Yesu hpe e, kabu gara hkap tau hkalum la let, nawku daw jau ai lam re ai. Ning rai, kabu gara ai lam, nawku daw jau sit shang lu na matu gaw, anhte a myit masin gaw ahkyak re ai. Dai hta e, Yesu shangai wa ai ahkying aten ni hta na, ndai kaw shang lawm taw nga ai, Yawsep, Mari, Simun, Anna, sagu rem ni, ndai ni a myit masa hpe anhte ni bai hkaja yu ga. Ndai gaw e, Yawsep a lam hpe bai myit dat ai shaloi gaw, Mahte daw kaba 2 daw kaji 13 kaw na 14 hta e, Yawsep gaw dinghku kata hta e kangka ai wa re ai, kangka sadi dung ai wa re ai, dinghku hpe makawp maga wa re ai, Karai Kasang shi hpe e shatsam ai magam bungli hpe e kangkang kaka gun hpai ai Yawsep re ai. Dai myit masa hpe Karai Kasang ra sharawng ai majaw, Yawsep gaw shagrau shatsau hkrum ai lam re ai, ngut ai hpang, Mari hpe yu dat ai shaloi gaw, Luka 1 daw kaji 46 kaw na 55 du hkra yu dat ai shaloi gaw, Mari gaw myit hpraw san ai, myit nem ai shayi numsha re ai. Shi a myit masin hpraw san ai hte maren shi, ndai shangun ai magam bungli hpe shi hkam la na ma e. Mari gaw ndai shi a myit masin, shi a myit nem ai lam mahkra hte e, ning rai mungkan ting hpe hkye la na matu shangai chyinghkai sa wa Ma Yesu a kanu tai lu na hkaw hkang lu ai re ai. Bai na, sagu rem ni hpe yu dat ai shaloi gaw, mi yet sha mung tsun lai mat wa sai, sagu rem ni ngu gaw, kadai n kam galaw ai bungli hpe shanhte galaw ai. Shanhte a sagu rem ai ahkying ten ni hta shani shana n nga, ndai magam bungli hpe galaw mat wa ahkying ten ni hta e, aput angun n nga sha shanhte galaw mat wa, ndai ang ai, man ang ai magam bungli hpe sharawng awng ai hte e shanhte galaw mat wa, myit masa shanhte hta nga re ai. Man ang ai magam bungli hpe kangkang kaka gun hpai ai sagu rem ni re ai. Simun hpe bai yu dat ai shaloi gaw, Luka daw kaba 2 daw kaji 22 kaw na 36 du hkra yu dat yang, Simun gaw tara jawng hta nga na shi gaw, tara hkan nang ai, shadik shatup ai wa re ai. Dai majaw, Ma Yesu hpe e shangai chyinghkai sa wa ahkying ten ni hta shawng ningnan lu pawn nna, Karai Kasang hpang de e akyu hpyi ap ai lam hpe galaw lu ai Simun re ai. Anna hpe bai yu dat ai shaloi gaw, Anna ngu ai gaida num myihtoi, shi gaw ndai nawku htingnu kata hta e nga let, lusha gam akyu hpyi ai lam hpe shi grai galaw ai. Dai majaw, mungkan ting hpe hkye la na matu shangai chyinghkai sa wa, Ma Yesu nawku htingnu de sa wa ahkying ten hta, Ma Yesu shangai chyinghkai sai lam hpe e shawng ningnan lu tsun ai num myihtoi Anna re ai. ndai lam ni hpe myit let matut nna, ndai Herod hkawhkam hpe bai yu dat ai shaloi gaw, Herod hkawhkam zawn manawn masham ai myit hte e, Yuda hkawhkam ningnan bai paw pru na hpe n ra sharawng na, tinggyeng myit a majaw, ndai kaw e shi n hkru n shawp ai myit ni myit wa majaw, shi ginwang hta shangai chyinghkai sa wa Ma Yesu hpe pyi shi mu dat na ahkaw ahkang n nga re ai. Shi nawku daw jau na matu ahkaw ahkang n lu dat ai Herod re ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, Yawsep zawn kangka ai myit masin, myit masin hta e atsam marai rawng ai hte e, Mari zawn myit masin hpraw san ai myit rawng ra ai, myit nem ai myit masin ni hte e, sagu rem ni zawn aput angun n nga ai sha sharawng awng ai myit hte e, Simun zawn tara hpe hkan nang shadik shatup let, Anna zawn akyu hpyi lam hta e anhte sharawng awng ai myit ni hte hkan nang hkan sa rai yang, Krismas jaw ya kabu gara ai chyeju gaw anhte nang ngai yawng hkra hkam la lu na re. Dai kabu gara ai chyeju gaw anhte yawng a matu re ai. Ye. Anhte yawng a matu Krismas ngu ai de e, sit shang wa ai hkying ten ni hta e, anhte a myit masin yawng hkra gaw shagawm kau ra na re ai. Ndai Betlehem mare de, ndai Madu Yesu shangai wa ai shara de shang wa ai hkying ten hta chyinghka langai nga, ndai chyinghka kaw e shang wa shaloi gaw, ye, ndai kaw e yawng hkra shang ai ni yawng hkra gaw kum na shang ra ai. Hpa majaw, myit shagrit shanem ai lam kumla re ai, dai chyinghka gaw. Dai kaw shang wa ni yawng hkra gaw, i, kum na shang mat wa hte, Yesu Hkristu shangai wa ai, mungkan ting hpe hkye la na Ma Yesu shangai wa shara hpe sa mu jang, yawng hkra hte ni gaw, nawku daw jau myit masin ni, nawku daw jau mayu ai myit masin ni, shi hkrai pru wa na myit, kaja wa kabu gara ai chyeju ni hpe hkam la lu ai lam re ai. Dai majaw, dai ni, anhte a makau grup yin hta e, anhte a asak hkrung lam hta e, byin hkrum hkra taw nga ai yak hkak ai lam ni, mayak mahkak ni, tsin-yam tsindam, ru yak jam jau ai lam, Karai Kasang hte daw hka tsan gang shangun ai lam ni, Karai Kasang hte matut mahkai na matu ginjang taw nga ai lam ni amyu myu byin pru nga ai ahkying ten ni hta e, anhte a myit masin hta e, Madu Yesu hpe shangai wa ai, ndai shata Krismas shata hta e, ndai bat hta gaw kabu gara ai hte e, Karai Kasang hpe e, Karai Kasang hpang de nawku daw jau sit shang let, dai shangai chyinghkai sa wa sai, Karai Kasang jaw ya ai Ma Yesu hpe e kabu gara anhte a myit karaw lawang hta kabu gara hkap tau hkalum la let, anhte a myit masin hta shangai shara jaw let, nawku daw jau sit shang ai rai yang, anhte yawng hkra hte, anhte nlang hte nang ngai yawng hkra gaw, dai Krismas a jaw ya ai kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu na re, ngu na ndaram mi n-gun atsam jawm la lam rai sai.